Khư čăm kưn mơ̆n tai mơ̆n hem, mơ̆n hem băp gi samar asăng mơh yat đa bai pơtê bơ̆n bơ. Čăm kưn thư wa asit asăng mơh yat đa bai pơtê bơ̆n. Hưm nhăng leo thư wa hơưm hơrñiơm lơi tai. Lao thưng lương bai pơtê, mak gôn kơ čim mĕch tơlot lao sa bai pơtê, bai pơtê. Ta chu ăn tai atibai tưm lao sa bai pơtê, sơr mơ̆ leo gơ mơh mơh. Bai pơtê thư wa mơh êkasar, mơh lăk than tŏn to piăng mơi ăn mơi neo kiêu kăp sit yong pơtê, phưa mop ăn phu thi mơh chau khong sit yong pơtê. Bơ̆n yong mơh lăk than yang rơ̆ng yoh. Leo nai kan khưn thabian hlian bai pơtê gi, gơ ah khom samkhan nao mơ̆, chu ăn tai yot atibai ăn hưm nhăng tưm ne. Kan khưn thabian hlian bai pơtê mơh kan hlian bai pơtê thưa sưn ran, phưa yang yưn sit yong pơtê pơphêt tăng tang brom kôt mai. Ăn bŭk gôn, niti bŭk gôn, lĕ kan chăt tăng phưa âm nuai khom saduak, kan khum khong, lĕ pôk păk răk sa pơtê yang mơh êkaphap đa khŏp khêt thua pơthêt. Brom yoh kơ̆n hĭ nŏ kơ thư wa yat đa rup bep khong bai pơtê kơ bơ̆n đei ah kan kơmnôt pơphêt pơtê, đôi sơphŏ mơh kơmnôt pơphêt pơtê pŭk sang, lĕ pơphêt pơtê kasikkam. Brom yoh gi kơ nŏng ah kan kơmnôt sathană mơh chau khong sit năm sai pơtê khư săp măng nŏ lĕ kơ sin sôm sang, lư sit yong pơtê brom yoh. Thư wa săt chên sơr mơ̆ tai, tơm bŏ mơi tơrlo manh, sưng đưm lao sa, mak gôn kơ čơnơ̆ng mơ̆n yoh. Hlian bai pơtê gi, khuôn sơ hlian sưng mơh mơ̆ tai. Kan hlian sưng mơh gi nŏ, mơh hlian sưng mơh chau khong sit yong pơtê đa bai pơtê sên, ăn mơh săp măng khong kơmbră. Gôn hlian sưng mơh khong kơmbră, thi mơh chau khong săp măng ni. Ăn mơh sin sôm sang, gôn hlian sưng mơh ruam yoh, thăng glê lĕ kơmbră đa bai pơtê. Thư wa săt chên sơr mơ̆ đa ton gi. Băt gi chu ăn tai lao ăn hưm nhăng tơm bŏ mơi chut ne lao sa. Đa kơ̆n ni, thang phak lăt i ah kichakam lư ah nayôbai gơ mơ̆ ne, thi chă sông sơm khom samơphap, čăm kưn čăm brŏ đa lương gi kơ. Phak lăt i kơ bơ̆n đei ah kan sông sơm khom samơphap, čăm kưn čăm brŏ đa kơbuan kan khưn thabian hlian bai pơtê. Sơdeng hlian bơ̆n, chak kan đăm nơn khăn ton, kan pơsa samphan bôt bat, čăm kưn čăm brŏ, đôi ah kan pơt kong pơsum pơsa samphan, thi ah phu kôt ruam, mơh kan chăt tăng kŭng, sahaphan čăm kưn kŭng, lĕ čăm kưn chak jưm khŏp khua, phưa răp pơkăn kan pôk pong sit lĕ phôn pơñôt ăn sop thăm, đei čăm kưn kơnĭ nŏ chau. Than gơ mơ̆ ah rlo manh kiêu kăp sit yong pơtê, samar comment gŭt bơ̆n lơi.